Niemy krzyk brzozy zrezanej porankiem świadczy prawdę tamtej tragicznej chwili. Żona z mężem, poseł, matka z bratankiem, a wszystko obrazem ostatniej mili. Błysk śmierci jak uścisk Macbetha z bankiem i na gałęzi tak już nie za chwili. Lecieli razem Katyń opłakiwać we wspólnej mogile będą spoczywać. W mogile płaczu, zdrady i cierpienia tak dużo tych ciał, tak wiele polskich dusz. Od wiek wieków nic się tutaj nie zmienia. Groza spojrzeń oczu skończyła się już. Brzytwą skrzydła przecięta życia knieja i ten ból końca, jak w plecy wbity nóż. Me liście nie ujrzą już wschodu słońca. 10 kwietnia słychać pieśń końca. Wolant na siebie brał pilot bez skutku, by po chwili zgrzyt blach, chrzęst ciał, trzask i prask. I brzozowy las pochylił się w smutku. Tylko twarze bez życia wśród szczątków miast, których duszy ulotność wzbiła ród ku pól elizejskim, gdzie wzbudzał się brzask. Czemu ja, brzoza, zamiast witać wiosnę, w połączoną tragedię teraz wrosnę? Kamiennym tablicą zawdzięczam swój mit, skryty w mgielnym całunie przeznaczenia. Półprawdzie podanej, co kreśli mój byt, który coraz bardziej się ukorzenia. W historii Słowian, często ciętej jak sznyt, brzmi słowacki echem nienasycenia. Ja czekam, krusząc wyroki okrutne, twe oczy patrzą na mnie takie smutne. Las wir nam smoleńską dziś twarz przybiera i wstaną ze snu rycerze zaklęci, którym świadomość prawdy zbyt uwiera, by zwrócić godność i wyryć w pamięci wand aksjomat, co klamrą wszystko zwiera i świdrem wgłębnie w umysły się wwierci. Od tajgi po pola zasiane makiem. Ruski jest ruski, a Polak Polakiem.